En estos días, el USA Today, el periódico de los Estados Unidos, Een krant in de Verenigde Staten acaba de publicar un artículo que fue escrito si no fue por el mismo diablo, publiceerde een artikel die geschreven is door de duivel zelf, denk ik. si no fue escrito por el mismo diablo, seguro que fue por el hermano. Anders door de broer van de duivel. Nada más y nada menos que el Departamento de Psiquiatría de los Estados Unidos, Afdeling van psychiatrie in de Verenigde Staten. en la voz de el psicólogo clínico, el señor James Cantor, Namens een klinisch psycholoog, James psicólogo Cantor, clínico y experto en sexualidad, en een seksonderzoeker han concluido diciendo que la pedofilia hebben conclusies genomen en gezegd dat de pedofilie ha sido mal interpretada. niet goed geïnterpreteerd is. Porque cada vez que alguien escucha la palabra de pedofilia, inmediatamente piensa en abuso sexual hacia los niños. Want telkens als iemand het woord pedofilie hoort, dan denken ze aan misbruik, seksuele misbruik van kinderen. Revelan los estudios de décadas En de onderzoeken y el experimento que se ha hecho con cientos de pacientes en een experiment die gedaan is met vele patiënten, para llegar a las siguientes conclusiones. trekken de volgende conclusies. Número 1. Nummer 1, Que hay una diferencia entre atracción y acción. dat er een verschil is tussen aantrekking en actie. En otras palabras, Met andere woorden, hay pedófilos er zijn que pedofielen sienten atracción por los niños sin nunca llegar a la acción. die zich aangetrokken voelen tot kinderen zonder iets te doen. Número 2. Nummer 2, Que el pedófilo nace siendo pedófilo. dat pedofielen worden geboren als pedofielen. Ya les dije que fue escrito por el diablo. Ik heb gezegd dat het geschreven is door de duivel Dígame, zelf. ¿no me lo creen ahora? Geloof je het of niet? En otras palabras, Met andere woorden, si el pedófilo desde el vientre nace siendo pedófilo, no es culpable. als een pedofiel vanaf de geboorte al, vanaf dat hij Porque él gemaakt wordt in de nació baarmoeder, is hij niet schuldig. Want hij is zo geboren. En tercer lugar, Ten derde wordt er gezegd hay pedófilos que nunca abusaron de niños. dat er pedofielen zijn die nooit hebben misbruikt. Esa een kind hebben declaración misbruikt. nos hace pensar a todos, cuidado si yo soy pedófilo En dit también, laat ons denken, oh maar kijk uit dat ik ook een pedofiel ben. porque eso es lo que quieren plantear. Want dat is wat ze ons willen laten denken. Número 4, Nummer 4. que algunos, aunque abusaron de los niños, no son pedófilos. Sommige misbruiken kinderen seksueel, maar zijn niet pedofiel. ¿Saben ustedes cuáles son las conclusiones que hasta ese entonces o hasta ahora se tienen? Weet u welke conclusies zij trekken? Que el pedófilo no se rehabilita. Dat de pedofiel niet hersteld wordt. Cuando se identifica en la policía a alguien con problemas de pedofilia, Wanneer je in de politie ziet dat debe de iemand aan pedofilie registrarse. lijdt, Y si un día se muda, lo primero que tiene que hacer es ir y registrarse en la oficina de policía más cercano diciendo me he mudado y vivo en tal lugar. moet hij zich registreren en ook laten zien, vertellen waar diegene woont. Porque donde vive un pedófilo, Want waar een pedofiel woont, según la ciencia, hasta ahora voor een wetenschap, no se rehabilitaba. die herstelde Y niet. si vivía en algún barrio, todos los niños de esa área corren peligro. En als ze leven in een buurt, dan de kinderen lopen gevaar. Porque el pedófilo Want de pedofiel no cambia. verandert niet. Vive pensando, Hij leeft en denkt, procurando zorgt ervoor de abusar de los niños. om misbruik te maken van de kinderen. Hello. Hello. Yo pensé que usted se iba a horrorizar. Ik dacht dat u dit heel erg zou vinden. ¿Cómo es posible? Hoe is het mogelijk? ¿Sabe lo que están tratando? En weet u wat ze proberen? Legalizar la pedofilia. Pedofilie te legaliseren. Ya se han namelijk. abierto varias puertas, Er zijn al vele deuren geopend. varios frentes Vele deuren con esta intención. met deze bedoeling. ¿Ustedes recuerdan cuando hablamos acerca de la ventana de Overton? Herinnert u toen we het hadden over het venster van La ventana Overton? de Overton Het venster van es una Overton teoría is een theorie de cómo los políticos die politici manipulan la percepción o cambian la percepción de la población. gebruiken om de perceptie van de massa te veranderen of te manipuleren. Y tienen pasos establecidos para llevar de lo impensable, En ze hebben stappen om van het de verschrikkelijk lo ondenkbare, diabólico, het duivelse, de lo irracional,
Het verschrikkelijke, son capaces, sin que usted se dé cuenta, ni zonder yo dat u tampoco, doorhebt en ik ook niet, llevar algo de lo irracional hasta lo legal, como la pedofilia en este caso. naar het aanvaardbare te brengen, zoals pedofilie Porque in a dit quién se geval. le puede ocurrir pensar Want wie had het in zijn hoofd om te denken en legalizar la pedofilia? om pedofilie te legaliseren? El abuso de adultos de los niños, Misbruik van exponiendo a volwassenen bij los de kinderen. niños a actos En de kinderen que van a blootleggen. marcar su vida y la van a destruir. Met handelingen die hun leven zal markeren en vernietigen. Al punto que muchos de ellos en la adolescencia terminan Tot suicidándose. het punt dat in de adolescentie Por el er velen sentimiento de zelfmoord zijn omdat ze zich schuldig voelen. El primer paso de la ventana de Overton Eerste stap van de venster van Overton para llevar algo de lo irracional, om de lo iets te brengen impensable, van het ondenkbare naar het a lo aanvaardbare. aceptable. No lo llevan desde lo irracional hasta lo legal. No. Ze brengen niet van het Tienen un ondenkbare naar het proceso legalisatie. establecido, marcado. Ze hebben een proces. Primero van de lo irracional a lo aceptable. Ze gaan eerst van het ondenkbare naar het Y aanvaardbare. lo primero que hacen es invitar al departamento científico, En het eerste wat ze doen is de wetenschappelijke afdeling como acaban de uitnodigen. hacer. Zoals ze hebben gedaan. ¿Por qué el departamento científico? Maar waarom een wetenschappelijke Porque afdeling? ellos son una autoridad supuestamente en el conocimiento. Want ze zijn een autoriteit in kennis. Si el señor James Cantor, Als James Cantor, que es un experto en sexualidad y un psicólogo clínico, die een expert is in seksualiteit en een klinisch psycholoog, dice que los pedófilos nacen siendo en pedófilos, zegt dat de pedofielen geboren worden als que ellos pedofielen, no son culpables, dat ze niet schuldig zijn, que esa es una enfermedad, dat het een ziekte is, que a ellos hay que aceptarlos, dat je ze moet accepteren, que no se puede hablar en contra de ellos. dat je niet tegen hen kan Porque si spreken. alguien dice algo en contra de un pedófilo, tiene un mensaje de odio. Want als iemand iets zegt, dan is diegene een hater. Hello. Hello, ¿Le parece conocido? klinkt dit bekend? Si James Cantor dice eso, ¿quién soy yo para llevarle la contraria? Als James Cantor dit zegt, wie ben ik om hem tegen te Yo spreken? no soy ningún experto en sexualidad. Ik ben geen expert in Yo no soy un seksualiteit. psicólogo clínico. Ik ben geen klinisch psycholoog. Él es la autoridad. Hij is de autoriteit. El Departamento de Psiquiatría de los Estados Unidos De afdeling van psychiatrie in de Verenigde se ha Staten pronunciado. wordt benoemd. ¿Quién soy yo? Wie ben ik dan? Y por lo tanto, En daarom, si él los dice, als hij het si él zegt, lo dice, tiene que ser, según ellos, tiene que ser verdad. dan denken zij dat het waar is. Lo otro que hace es Het andere wat hij doet is, que en la ventana de Overton, lo in het otro que venster hacen van es, Overton, después de dar a conocer nadat ze la bekendmaken postura de los científicos, wat zij denken, entonces se persigue, se ridiculiza, dan se estigmatiza a todo el que se le opone. ieder die er tegen gaat, wordt minacht. Hello, Hallo. a usted y a mí nos quieren amarrar de las manos y de los pies y Ze willen- cerrar los ojos. Ze willen ons vastbinden aan onze voeten en handen en onze ogen sluiten. ¿Quién soy yo Wie ben ik si ellos dicen esto? als zij dit Y zeggen? si cualquier cosa que se diga en oposición a lo que ellos plantean, En als er iets wordt gezegd tegen wat zij zeggen, se me señala que tengo un mensaje de odio. dan wordt er gezegd dat ik een hater ben. Permítame llegar a la conclusión de este punto. Sta me toe om tot de conclusie te komen van dit punt. ¿Sabe qué es lo que están intentando? Weet u wat ze proberen? Les dije a ustedes que este artículo fue escrito desde el mismo infierno. Ik heb gezegd dat dit artikel geschreven Porque is uit es de la hel. intención del reino de las tinieblas de controlar el corazón de Want los het is de ciudadanos de la bedoeling tierra. Dat ze de hart controleren van alle inwoners op Eso no es aarde. casual. Dit is niet een Les toeval. dije que hay 3 departamentos ya que se han manifestado, 3 frentes de los que les puedo hablar. Er zijn 3 afdelingen. Número 1, Nummer 1, el departamento de los científicos. departement, afdeling van de Número 2. wetenschappers. Nummer 2, Políticos. die van de politiek. Ya hay un partido en Holanda y hay un partido en Suecia que en su cartera de gobierno llevan como proposición la legalización de la pedofilia. Er zijn al 2 politieke partijen die de pedofilie willen legaliseren. Científicos, Wetenschappers, políticos, politiek los derechos humanos. en de mensenrechten. Hay otro movimiento Er is een andere donde dice que beweging los niños tienen derecho para hacer y escoger lo que quieran hacer con su cuerpo y con quién. waar er staat dat de kinderen mogen beslissen wat ze doen met hun lichaam en met wie.
¿Quién de ustedes pensó que un día Wie van jullie had ooit gedacht el corazón del hombre dat het hart van de mens podía estar tan ciego, zo verblind kon tan zijn, negro, zo y tan zwart, sucio zo duister, para promover om te promoveren? la legalización de la pedofilia? Legalisatie van de pedofilie. ¿Alguno de ustedes lo pensó alguna vez? Hebben jullie het ooit gedacht? ¿Cuántos de ustedes se han horrorizado al escuchar lo que estoy diciendo? Déjenme ver sus Hoeveel manos. van jullie schrikken van wat ik nu zeg? Déjenme ver sus manos. ¿Verdad que es terrible? Het is erg, niet waar? Así se horrorizaron cuando escucharon por primera vez la legalización del aborto y Zo. hoy es legal. Zo was het ook toen ze het hadden over legalisatie van abortus en het is vandaag de dag legaal. Y ya hoy lo hemos asumido. En we hebben het gewoon geaccepteerd Pero- als het ware. No es peor que lo de la pedofilia. Maar het is niet erger dan de pedofilie. ¿Quién sabe cuál es peor? Wie weet wat er slechter Pero lo is, mismo erger sucedió is. cuando se habló acerca del derecho de una persona de vivir o morir, En la hetzelfde eutanasia. met euthanasie. Y hoy es legal. Het is vandaag de dag legaal. Ya no hay ética. Er is geen ethiek meer. La promesa que hacía, el voto que hacía cada doctor al graduarse de pelear, de luchar por la vida, De belofte die elke dokter moest doen is te strijden voor het leven van de patiënt. hoy se rompió. Vandaag is het Porque verbroken. cuando usted o un familiar suyo le Want sale wanneer- muy costoso al sistema de salud, prefieren que usted acelere la muerte. Of een familielid te duur wordt, dan willen ze dat de dood wordt versneld. Hello. Hello. Lo mismo sucedió cuando alguien dijo Hetzelfde gebeurde toen iemand zei, que debía legalizarse la homosexualidad con Dat el dat- derecho a tener hijos. homoseksualiteit legaliseerd moest ¿Y worden quién met puede kinderen. pronunciarse en contra de los En homosexuales? wie kan tegen hen ingaan? Son personas, los amamos Het zijn mensen, we y houden queremos van la ze. salvación En we willen dat ze de verlost sus worden. vidas. Pero no me pidan a mí, Maar vraag mij niet. no me pidan a mí, por Vraag favor, mij niet, alsjeblieft, que esté de acuerdo con ello, dat ik het eens moet zijn met hen. porque no lo estoy ni lo estaré nunca. Want dat ben ik niet en dat zal ik ook nooit Amaré, zijn. Evangelizaré, zal aceptaré liefhebben, al que quiera llevar una evangeliseren. vida de esa manera, Maar iemand die Pero zo'n no me leven wil pidan a leiden, mí maar vraag mij niet que lo promueva, dat ik het promoveer. que crea y que diga que está bien. Dat ik moet zeggen dat het goed Cuando is. la palabra de Dios dice Terwijl Gods woord zegt que no heredarán el reino de los cielos. dat zij het koninkrijk der hemelen niet Y zullen no tiene que erven. ver con un mensaje de odio. Het heeft niet met te maken met een boodschap van haat. Creo en el Señor Jesucristo. Ik geloof in de Creo Heer en su Jezus. palabra santa. Ik geloof in zijn heilig Y creo woord. que para ir al cielo hay que vivir en En santidad. ik geloof dat om naar de hemel te gaan je moet leven in El heiligheid. punto es este, hermano. Het punt is Ustedes deze. están viendo todo este movimiento. Jullie zien dit allemaal. No es casual. No es casual. Het is niet een toeval. Es un programa. Het is een programma. La Biblia habla De de que en Bijbel los postreros spreekt tiempos Over dat in de komende estas serían las tijden características. deze de karakteristieken Esta es zouden la zijn. intención del infierno, Dit is de bedoeling van de hel. dominar el corazón de los ciudadanos de la tierra. Om het hart van de mensen Porque cada te uno de controleren. ustedes Want een ieder van jullie responde al reino al que pertenece. antwoordt op het koninkrijk die Usted zij se behoren. comporta de acuerdo al reino del que usted U es. gedraagt zich Pero volgens déjeme het darle la koninkrijk buena waar u toe noticia. behoort. No los voy a dejar deprimidos. Maar ik geef goed nieuws. No los voy a dejar perdidos. Ik zal jullie niet verloren El laten. Señor ha prometido De Heer heeft beloofd enviar su Espíritu Santo Zijn sobre Heilige los Geest moradores de la tierra sturen para establecer el reino de Dios en el corazón del hombre om Gods koninkrijk a te fin de vestigen in het establecer hart, su om naturaleza, zijn natuur te su vestigen, reino, zijn koninkrijk, convertirlo a usted en sal, u zout wordt en laten luz de worden, este mundo, licht van de wereld, para oponérsele a la corrupción de las tinieblas. tegen de corruptie in te gaan Usted van de duisternis. pertenece al reino de los U cielos behoort tot het koninkrijk por der haber hemelen, recibido a Jesucristo. omdat u Jezus hebt Así ontvangen. que el propósito de Dios Dus Gods doel de enviar el Espíritu Santo om de Heilige Geest te hacia las sturen vidas de las personas voor de mensen es con el fin is met het doel de establecer el reino de Dios en el corazón de cada om persona. Gods koninkrijk te vestigen. A ver, abra su Biblia conmigo en el libro de San Juan, capítulo 14, versículo 15. Johannes 14:15. El libro de San Juan, capítulo 14, versículo 15. Johannes 14:15. Mire lo que la palabra de Dios dice. Kijk wat het woord van God zegt. El libro de San Juan 15 dice: si me amáis, guardad mis mandamientos, y yo rogaré al Padre otro consolador para que esté con vosotros
Diga conmigo, para siempre. El Espíritu de verdad, del cual el mundo no puede recibir porque no le ve ni le conoce, pero vosotros le conocéis porque mora con vosotros, pero estará en vosotros. No os dejaré huérfanos, vendré a vosotros otra vez. Vamos, denle fuerte el aplauso al Señor. Geef een hartelijk applaus van de Heer. Este texto tiene muchas verdades De relevantes. tekst heeft relevante waarheden. Este texto dice De tekst zegt que el Espíritu Santo vendría ahora para estar con nosotros para siempre. dat de Heilige Geest zou komen om voor altijd met ons te zijn. Porque el Espíritu de Dios, Want de Heilige Geest van desde el God, Edén, vanaf het Hof van cuando Eden, Adán y Eva toen pecan, Adam en Eva zondigden, lo que pasa es que el Espíritu de Dios deja al hombre. is dat de Heilige Geest de man verlaat. Porque el Espíritu de Dios es santo Want de Heilige Geest van God is y heilig no puede vivir en kan niet leven con el pecado. met de zonde. Así que cuando el pecado se introduce en Dus el hombre, wanneer de zonde el geïntroduceerd Espíritu de wordt, Dios se aparta. dan neemt de Heilige Geest afstand. Desde el inicio, Vanaf het begin, todo el programa del Antiguo het Testamento, programma van het Oude Testament, nunca el Espíritu de Dios vivió permanentemente en el hombre. zien we dat de Heilige Geest nooit permanent in een persoon bleef. ¿Recuerdan ustedes a David diciendo, Herinnert u David die zei, y no apartes de mí tu Santo Espíritu? haal uw Heilige Geest niet van mij Porque el weg. Espíritu de Dios Want de Heilige Geest no van God residía, woonde niet, no permanecía, bleef niet no vivía en el hombre. in de mens. Pero el Espíritu de Dios De venía, Heilige Geest kwam, ungía a la persona para la actividad que iba a hacer salfde de persoon voor de activiteit y luego se apartaba. en daarna ging die weer El weg. Espíritu Santo específicamente ungía 3 tipos de De personas: Heilige Geest salfde 3 personen. reyes, Koningen, profetas profeten y sacerdotes. en priesters. Prácticamente sobre ellos Over hen venía para hacer una obra específica y luego se iba. kwamen ze om iets te doen en daarna ging hij weer weg. La manera más clara de ilustrar esto es con la vida de Sansón. De meest duidelijke manier om dit te illustreren is met het leven van Algunos Simson. piensan que Sansón tenía permanentemente una fuerza sobrenatural. Sommigen denken dat hij permanent een kracht had. No es así. Maar het is niet zo. La Biblia dice que el Espíritu de Dios empezó a manifestarse en la vida de Sansón desde los campos de Sora. De Bijbel zegt dat hij zich manifesteerde Lo que pasaba era, in de velden van Sora. cada Wat er vez gebeurde que was, Sansón tenía que hacer algo sobrenatural, telkens als hij iets bovennatuurlijks el moest doen, Espíritu de Dios venía sobre él, kwam de Heilige Geest le over hen, empoderaba de una fuerza sobrenatural, gaf hem een bovennatuurlijke hacía kracht, lo que tenía que hacer deed wat hij moest doen y luego el Espíritu Santo se iba. en daarna ging de Heilige Geest La weg. fuerza de Sansón De kracht van Simson no era por el pelo, was niet door zijn haar. porque a Sansón cuando peca, Want wanneer hij cuando zondigt, rompe el voto, wanneer hij het verbond verbreekt, le cortan el pelo, wordt zijn pero haar el pelo geschoren. solo era símbolo del voto. Maar die was alleen symbool. No van het era verbond. que el pelo de Sansón Maar het was niet dat de haren van era el Simson secreto de su fuerza. het geheim was van zijn Por kracht. favor, que Alsjeblieft, esos cuentos se los contamos a los niños. dat vertellen we de kinderen. ¿Y cómo lo podemos ver? En hoe kunnen wij het zien? Cuando Sansón estaba preso Wanneer Simson Le creció el gevangen pelo was, werd zijn haar y gegroeid seguía sin fuerza. en hij bleef zonder krachten. Hello. Hello. Ahora bien, en el último día de vida de Sansón, En de laatste dag van het leven una van fiesta Simson tenían los filisteos en el templo de Dagón, su hadden dios. ze een feest. Y llaman a Sansón para burlarse de él. En ze roepen hem Y allí Sansón om hem uit te lachen. pide que le pongan las manos en las columnas. En er wordt gevraagd dat Del hij de edificio. handen legt op de Y allí pilaren. Sansón ora. En Simson bidt Allí dan. Sansón se arrepiente. Hij toont berouw. Allí Sansón pide perdón. Hij vraagt Y le vergiffenis. pide al Señor En vraagt de que Heer una vez más dat nogmaals derrame su espíritu hij sobre zijn él. Heilige Geest laat Y en neerdalen un over acto hen. de fe, En uit geloof. casi siempre vemos a Sansón We zien Simson como un altijd carnal, als een sensual, sensuele pero man, no lo vemos como un hombre de fe. maar niet als een man van Allí geloof. Sansón se adhiere, se Maar- apega a la columna del Simson templo de Dagón houdt de pilaren vast van de y en tempel. voz alta da una palabra de En in fe. luide stem geeft hij een Muera woord van geloof. Sansón con todos los filisteos. Laat Simson sterven met alle Y allí vemos a Filistijnen. Sansón haciendo que el edificio entero se venga abajo. En daar zien we dat Simson maakt El dat het hele Espíritu gebouw de naar Dios vino beneden sobre komt. él.
De Heilige Geest kwam y lo empoderó de una fuerza en sobrenatural. bekrachtigde hem met Y een así dice bovennatuurlijke la kracht. Biblia que mató más Sansón en su muerte que durante toda su En zo vida. heeft hij veel meer mensen doodgemaakt dan El gedurende zijn hele Espíritu de leven. Dios De Heilige Geest van God nunca venía permanentemente sobre nadie. komt nooit permanent over iemand. Pero ahora Maar nu Dios ha prometido heeft God beloofd enviar de nuevo el Espíritu Santo opnieuw de Heilige Geest para te que esté sturen, con vosotros zodat hij voor altijd met ons is. ¿Sabe usted lo que significa eso? Weet u wat dit betekent? El programa de salvación del Señor Jesucristo Het programma van verlossing van de Heer Jezus abarca un grupo de cosas, no solo una. neemt veel dingen. El problema con algunos Het probleem met es sommigen que solo están disfrutando de una de las muchas is bendiciones. dat ze alleen genieten van een van de vele La zegeningen. muerte de Cristo De dood van Christus nos limpia del pecado. reinigt ons van de Pero eso no zonde. es todo. Maar dat is niet alles. Jesucristo sana, Jezus geneest. Jesucristo salva, Jezus verlost. Jesucristo Hij liberta, bevrijdt. Jesucristo restaura, Hij geneest. Jesucristo herstelt. prospera. Hij laat voorspoelen. Hello. Hallo. La muerte de Cristo pagó nuestra deuda. De dood van Christus heeft ons schuld betaald. La resurrección de Cristo nos da el derecho a tener vida De eterna. opstanding van Christus geeft ons het recht om eeuwig leven te hebben. Jesús murió, Jezus is pero gestorven, también resucitó maar hij is ook para opgestaan garantizar: om te garanderen. yo soy la resurrección y la Ik vida. ben de opstanding en El het que leven. cree en mí, aunque esté muerto, tendrá vida Degene eterna. die in mij gelooft, ook al ben je dood, zal je Creer eeuwig en leven krijgen. alguien Geloof in que dé iemand su vida por nosotros die zijn leven geeft voor ons y no tenga poder para levantarse de entre los en die geen muertos kracht kent om op es te una staan uit fe de dood, perdida. is een geloof die Por eso verloren is. todas las religiones, Daarom, escúcheme bien, alle todas las religiones religies están perdidos. zijn verloren. I'm sorry. So sorry. Porque están confiando en la vida de alguien, Want ze vertrouwen Que op murió. iemand die gestorven is. pero Jesucristo. Maar Jezus Christus, ¿Sabía usted que la base de la fe weet u dat de basis van descansa geloof sobre la resurrección de Cristo? rust op de opstanding van Jezus? La resurrección de Jesús es nuestra garantía. De opstanding van Jezus is onze Yo creo garantie. en alguien que venció la Ik muerte. geloof in iemand die de dood heeft Yo he overwonnen. recibido a alguien que me ha garantizado Ik heb iemand que ontvangen die mij aunque de yo garantie ande heeft por valle de gegeven. sombra de muerte, Ook al ga ik door no een donkere tema. dal, He aquí, yo he vencido al dat ik mundo. niet angstig moet Yo he zijn. vencido la Hij muerte. heeft de dood Yo estoy overwonnen. con vosotros. Aunque andes por valle de sombra de muerte, yo estaré Ik contigo. ben met jullie. Jesús ha garantizado Jezus heeft gegarandeerd vida eterna eeuwig a leven todos los que en Él creen, aan eenieder die in porque hem gelooft. Él venció la Want muerte. hij heeft de dood overwonnen. Si le va a dar el aplauso al Señor, déselo fuerte. Jesús murió, Jezus is resucitó, gestorven, is pero opgestaan, también ascendió al cielo maar ging ook naar de y se sentó a hemel. la diestra del En Padre ging zitten naast de para Vader darnos una nueva om posición. ons een nieuwe positie Ahora te somos geven. hijos de Dios. Nu zijn we kinderen van Ahora God. somos reyes de su Nu reino. zijn wij koningen en koninginnen Y van zijn como koninkrijk. fin último, En als uiteindelijke doel, listen to me please, luister alsjeblieft. Lauserenarme, Escúchame por favor. como fin último, Als einddoel enviar de nuevo. opnieuw te ¿Sabe usted sturen. cuál fue el fin último de la venida de Cristo? Weet u wat het einddoel was van No de fue komst van solo Jezus? morir en la cruz. Was niet alleen sterven aan het El kruis. fin último de Cristo venir a la Einddoel tierra van Jezus fue hacer retornar al Espíritu Santo sobre el hombre. Was de Heilige Geest weer laten terugkeren Porque op en de el mens. Edén lo perdimos. Want in het hof hebben wij het verloren. Nunca vino para vivir residente y permanentemente en el Hij kwam hombre. nooit om van dag tot dag. Pero tijd ahora tot tijd tenemos te una wonen. promesa. We hebben nu een belofte. Jesucristo dijo: Jezus zei. y yo rogaré al Padre para que os dé otro Ik zal consolador, smeken tot de Vader om een el andere cual trooster estará con te ontvangen, vosotros die met jullie zal zijn. para siempre. Voor altijd. Porque ahora está con vosotros, Want hij is nu met jullie. pero estará en maar hij vosotros. zal in jullie zijn. En los posteros tiempos, dice el Señor, komende tijd, voy zegt a de Heer, derramar de mi espíritu sobre zal toda ik mijn carne. Heilige Geest laten Voy a neerdalen
hacer Heilige. volver al Espíritu de Ik Dios. zal de Heilige Geest weer El laten que se apartó en treden. el Edén Die afstand nam in het Hof van volverá Eden, ahora, zal nu terugkeren. no para estar con el creyente, Niet om met de gelovigen sino te para zijn, vivir en el maar om creyente, te leven para met de residir en el gelovigen, creyente, om te wonen, para ungir al creyente, om de gelovigen para te manifestar salven, la cultura del cielo om en el de cultuur van de creyente, hemel te para darte manifesteren, poder sobre el pecado, om je kracht te geven para darte over de poder zonde, contra los vicios, kracht tegen de para verslavingen, llevarte una vida de victoria en om je te Jesucristo, brengen in een leven para in vivir en overwinning, santidad, om te leven para in que llenarte heiligheid, de los dones del Espíritu Santo, om je te vullen met para de que Dios gaven, haga sanidades, zodat God genezing liberaciones, opbrengt, bevrijdingen, para que Dios ministre salvación zodat a los God que te rodean verlossing por brengt, medio de la presencia de Dios en tu door vida. middel van de aanwezigheid van God No, in si je le va a dar el leven. aplauso al Señor, dáselo fuerte. El fin último de Jesucristo venir a la tierra fue hacer volver al Espíritu Santo, quien nos había abandonado desde el Edén. Het einddoel van de komst van Jezus is dat de Heilige Geest weer terug zou keren, die wij hadden verloren in het Hof van Eden. Para entender bien, Om het permítame goed te explicarle begrijpen, algunos conceptos del reino. staan we toe om concepten van het koninkrijk uit te leggen. ¿Por qué Dios Waarom God? nos creó? Waarom heeft God ons geschapen? ¿Cuál es el origen de este mundo? Wat is daar de reden van? Es necesario entender Het is nodig te begrijpen el concepto de reino. wat het concept is van het koninkrijk. Número uno, Nummer escúcheme 1, bien. luister goed. La gloria de cada reino De glorie van elk koninkrijk básicamente depende de dos cosas. hangt van twee dingen af. La gloria De glorie de cada reino depende de dos cosas. van elk koninkrijk hangt van Número twee dingen uno, af. Nummer de 1, su tamaño. van zijn grootte. Por eso cuando los europeos oyeron que había nuevas tierras en el mundo, Daarom toen de Europeanen hoorden dat er nieuwe landen waren in de Spanje, wereld. Spanje, Portugal, Portugal, Holanda, Nederland, Inglaterra, Engeland. salieron por el mundo a buscar nuevas tierras Gingen door heel de wereld op zoek naar nieuw grond. para extender su reino. Om zijn koninkrijk uit te breiden. La gloria de cada reino depende de su tamaño. De glorie van elk koninkrijk hangt af van de grootte. Así que Dios, Dus God, desde el mundo invisible, vanaf de onzichtbare wereld, extendió su reino a un mundo visible, breidt zijn koninkrijk a uit una tot een dimensión zichtbare wereld. diferente, Een andere el dimensie que usted y yo vivimos. waarin u en ik wonen. Hebreos capítulo 11, versículo 3. Hebreeën 11:3. Por la palabra de Dios, Door het woord van God. por la fe creemos, Door por la palabra de Dios, geloven wij haber sido constituidos los cielos dat y de la hemelen en de tierra. aarde geschapen zijn. De modo que lo que se ve Dat wat je ziet fue hecho de lo que no gemaakt se is veía. van wat je niet zag. Lo que vemos hoy Wat we vandaag zien es la extensión de lo que no se ve. is de uitbreiding van wat je niet ziet. En otras palabras, el Met reino de andere los woorden, cielos het koninkrijk der hemelen es primero, is eerst, es mayor, is groter, es más poderoso is krachtiger y es más real que el mundo físico en el que usted y yo en vivimos. werkelijker dan de wereld waarin u en ik wonen. La gloria de un reino De glorie van een depende de koninkrijk su tamaño hangt van zijn grootte af y de los recursos que esas nuevas tierras tienen. en van de inkomens van die nieuwe gronden. Cuando los países europeos encontraron nuevas tierras, Wanneer de Europese landen nieuwe gronden vonden, permítame tomar a Holanda como ejemplo en staan we donde toe estamos. om Nederland te nemen als Usted se voorbeeld. encuentra U bevindt zich en el reino de los Países Bajos. in het koninkrijk der Nederlanden. Esta no es una república. Dit is geen republiek. Este no es un gobierno. Dit is geen Esto es un reino. regering. Dit is een En koninkrijk. una república, In een republiek los ciudadanos escogen sus presidentes. kiezen de inwoners de presidenten uit. En un reino no. In een koninkrijk niet. Es una herencia. Het is een erfenis. El rey De koning escoge kiest sus reyes. zijn koningen uit. Yo no lo entendía bien Ik begreep het niet zo goed. cuando la Biblia dice Wanneer de Bijbel que zegt Jesucristo es dat Jezus Christus rey koning is, de reyes. koning der koningen Yo is. pensaba, ¿cómo es el rey del rey de Holanda y de Suecia? Ik dacht, hoe is hij de koning van Nederland? Estaba equivocado. Engeland? Ik had het mis. No está hablando de ellos, Hij heeft het niet over hen. está hablando de nosotros. Hij heeft het over ons. Apocalipsis capítulo 1, versículo 7. Openbaring 1:7. Apocalipsis 5, versículo 10. Openbaring 15.
y tomaron arpas en sus manos En zij y namen cantaron harpen un cántico nuevo en diciendo: zong een nieuw lied en digno zeiden: es el que está sentado en el trono Waardig is hij die op de troon y el zit cordero, en het lam, porque con su want sangre met zijn bloed nos ha redimido heeft hij ons de verlost toda nación, van elke de natie, todo pueblo, uit elk volk, de toda tribu uit elke stam y de toda lengua, en vanuit elk y volk. nos ha hecho, En heeft ons, nos ha hecho heeft van ons reyes koningen y sacerdotes en koninginnen para que gemaakt, reinemos priesters, om te con regeren él met sobre hem la op tierra. aarde. No se le escapó a nadie, aún de las tribus. Zelfs van de stammen. Ay, cómo me gozo cuando veo mis hermanos de Otavalo, de Bolivia, Ik verblijd con mij wanneer ik con su atuendo, broeders con su zie uit Bolivia. indumentaria. Porque Juan dice: yo vi delante del trono de todas las tribus de la Want Johannes tierra, zegt, ik zag van alle de stammen van todas de las aarde, lenguas, alle talen. alabando al Señor delante del trono. Prezen de Heer Jesucristo voor de es troon. rey Jezus Christus is de koning, reyes, de porque koningen. todo aquel que reconoce a Jesucristo Want eenieder die y Jezus recibe el erkent reino de en Dios het koninkrijk ontvangt, pertenece al reino de los cielos behoort tot het y se koninkrijk der convierte hemelen. en un príncipe o en un rey del reino del en Señor. wordt een prins, een koning No, van yo het no sé si usted koninkrijk lo ha van de Heer. entendido, pero vale la pena servir al Señor. Por eso es que cuando venimos a adorar al Señor, yo me lo gozo. Wanneer wij de Heer Oh, aanbidden, yo alabo ik al verblijd Señor mij. con pasión. Ik aanbid de Heer Yo met danzo, passie. brinco. Ik dans, ik spring. Miren, yo nunca en mi vida me he fumado un cigarrillo. Nooit in mijn leven heb ik een sigaret Yo gerookt. nunca he pasado esas noches de las que se hablan acá. Nooit in mijn leven heb ik zo'n nacht No la meegemaakt waar ze het necesito. over hebben. Ik heb het niet Porque nodig. con 14 años Want met 14 andaba jaar vacío, hueco, liep ik sin leeg. sentido. Y en la sala de mi casa un día le invité al Señor Jesucristo a entrar en mi En in corazón. mijn huis nodigde Y de su Heer reino uit. vino a mi vida. En zijn koninkrijk kwam Desde in mijn entonces, leven. desde entonces, Vanaf toen pertenezco al reino de los cielos. behoor ik tot het koninkrijk Ha der derramado su hemelen. espíritu sobre nuestras Hij heeft vidas. zijn Heilige Geest Si laten usted lo cree, neerdalen in ande, ons diga leven. amén. Y si le dolió, por lo menos diga ouch. Hello. Hello. El propósito de la venida de Cristo es hacer retornar al Espíritu Santo. Het doel van het komst van Jezus is zijn Heilige Geest weer laten neerdalen over ons. Pero ¿y cómo va a establecer el reino Maar hoe gaat hij desde el cielo en la tierra? koninkrijk vanuit de hemel op aarde vestigen? Cuando los países europeos encontraron tierras, Toen de Europese landen el objetivo número uno grond vonden, het eerste doel, era convertir la nueva tierra en una colonia del reino. was het nieuw land dat ze hadden ontdekt een kolonie maken. El fin era Het doel was hacer a Aruba, Aruba, a Bonaire, Bonaire, a Curazao, Curaçao, a San Sint Martín, Maarten, a Indonesia, a Indonesië, Sudáfrica, Zuid-Afrika, a New York. New York. Todos los que fueran colonizados por Holanda querían que fueran exactamente como el reino. Ze de wilden Holanda. dat ze exact zoals het koninkrijk zouden zijn. ¿Lo entendió? Heeft u het begrepen? El fin de cada reino es, Het doel van elk koninkrijk donde quiera que ellos establecen su reino, is waar zijn koninkrijk hacer que vestigen, esa tierra sea una maken réplica, dat dat land sea idéntica como el reino. identiek is zoals het koninkrijk. Para ellos, Voor hen ellos utilizaron un método. gebruikten zij een methode. Siempre Altijd el gobernador era enviado del reino. werd de gouverneur gestuurd vanuit het koninkrijk. ¿Sabe usted qué hacían los romanos en su tiempo para convertir cada tierra en una colonia de Roma? Weet u wat de Romeinen deden om elk land een kolonie te maken van Rome? Tomaban 300 personas Ze namen 300 mensen y lo establecían en la nueva tierra en vestigden die in het nieuwe land. para que la cultura de Roma Zodat de cultuur van Rome fuera modelada por esos 300 een soldados. voorbeeld zou zijn 300 voor die ciudadanos. 300 inwoners. Dígale al que está a su lado: Zeg tegen degene naast tú u. eres un ciudadano del U cielo bent een inwoner van de para hemelen revelar om el reino de los het cielos. koninkrijk der hemelen te openbaren.
¿Quién es la persona más importante en la nueva colonia? Wie is de meest belangrijke persoon ¿Quién in es de el nieuwe kolonie? responsable de hacer que la colonia sea idéntica como el reino? Wie is de verantwoordelijke om te maken dat die identiek is zoals het koninkrijk? El gobernador. De gouverneur. Se mandaba un gobernador Er desde werd een gouverneur Holanda gestuurd vanuit a cada Nederland una de las islas naar elk van de eilanden, para que el gobernador zodat de que gouverneur había salido del reino die vanuit het koninkrijk was gekomen, estableciera el reino en la nueva colonia, het koninkrijk zou en Aruba, vestigen in Aruba, en Bonaire, in Bonaire, en Curazao. in Curaçao. Cada uno de los ciudadanos, Ieder van de cada uno de inwoners, ustedes, ieder van jullie responde, se comporta, handelt habla de Spreekt. acuerdo al reino al que usted pertenece. volgens het koninkrijk waar hij toe behoort. ¿Por qué en Latinoamérica hablamos español? Waarom spreken wij in Latijns-Amerika Porque fuimos Spaans? colonizados por el reino de España. Omdat we door Spanje zijn Si hubiéramos sido gekoloniseerd. colonizados por el de Als Inglaterra, we door die van Engeland zouden hubiéramos zijn, hablado inglés, zouden we Engels hubiéramos spreken. tomado té a las 12 del mediodía, Zouden we thee nemen om 12 uur. hubiésemos adoptado la cultura del Zouden reino wij al que pertenecemos. cultuur overnemen van het Así koninkrijk waar we toe también behoren. Zo ook usted responde al reino que usted pertenece. antwoordt u tot welk koninkrijk u behoort. Hello. Hello. Me quedan 2 minutos para terminar. Ik heb 2 minuten. Y estoy en la introducción. En ik ben in mijn introductie. Y la pastora me está amenazando. De que En de pastora doet zo. el fin es este, amados. Het doel is als volgt. ¿Sabe usted qué es lo más importante? Weet u wat het meest belangrijke is? Que Dios haga retornar su espíritu. Dat God zijn Heilige Geest weer laat terugkeren. Si en el reino Als in het koninkrijk lo más importante era que el gobernador transmitiera, Het meest- influyera en la nueva colonia para que la colonia se convirtiera en una réplica idéntica que el reino. belangrijke was dat de gouverneur zou zorgen dat die hetzelfde werd als het koninkrijk. Así también, Zo ook Dios manda al Espíritu Santo como el gobernador stuurt God de Heilige Geest para als gouverneur establecer la cultura del reino en el corazón que lo reciba. om de cultuur te vestigen. Le di al principio, Ik zei in het begin, cada uno de ustedes responde al reino al que pertenece. ieder van jullie laat zien Les uit hablé de welk un koninkrijk je artículo behoort. donde el reino de las tinieblas está tratando de manipular, Ik had het een artikel genomen zodat u ziet dat het koninkrijk van de cambiar duisternis vuestra cultura, la jullie mía, cultuur wil por la veranderen. cultura del reino de las Door de tinieblas, cultuur van het koninkrijk donde van de las duivel, leyes, waar de los wetten, principios, de principes, la ética del infierno de ethiek van de gobiernen duivel el corazón de los hombres, regeert in de harten van de donde mensen. se legaliza la eutanasia, Waar euthanasie el aborto, gelegaliseerd wordt, donde se abortus, legaliza la pedofilia pedofilie. y se legaliza y todo lo malo se le llama bueno. En al het slechte wordt goed genoemd. No estoy hablando del pecado como las Ik prácticas, heb het niet over de zonde pero van son de la dingen, manifestación de la cultura del maar het zijn de infierno. manifestatie van de cultuur van de Pero en hel- estos van het tiempos hel. Dios también En God in deze tijden ha enviado su Espíritu heeft Santo zijn Heilige Geest para gestuurd, que todos sus hijos zodat al zijn sean kinderen llenos del Espíritu de Dios, gevuld worden met para de que el geest van Espíritu God, de Dios venga a establecer zodat de Heilige Geest el komt reino de los wonen. cielos en nuestros Het corazones, koninkrijk de hemel in ons hart wordt venga a gevestigd. establecer su cultura, Zijn cultuur, venga a establecer sus costumbres, sus Zijn principios, gewoontes, principes, los valores de Dios, Gods waarden, la santidad de Dios. Gods heiligheid. Es que no puedo vivir en pecado. Ik kan niet leven in zonde. Es que la naturaleza que he recibido, De natuur dat ik heb ontvangen, aunque sea débil a la carne, ook al is het aunque zwak, los placeres del mundo se ofrezcan, ook al lijkt het no leuk, puedo. kan ik niet. Hay una naturaleza que está en mí, Er is een natuur in la mij, presencia del Espíritu Santo. de aanwezigheid van de Heilige Aun Geest. cuando peco sin darme cuenta, me hace sentir, Zelfs wanneer ik me zondig zonder guía, door te hebben, me leidt da hij mij. testimonio. Getuigt El mij. Espíritu de Dios se entristece en mí. De Heilige Geest wordt No verdrietig. os dejaré Ik zal huérfanos. jullie niet weeslaten. Enviaré el Espíritu Santo para que esté con vosotros para siempre. El Espíritu de Dios viene a establecer el reino de los Tot cielos het koninkrijk van de en las hemel vidas de bevestigen. aquellos que le In het reciban. leven van degenen die hem El ontvangen. fin último de la venida de Jesucristo Het einddoel van de era komst que van Jezus todos fuéramos llenos was dat we allemaal gevuld del werden Espíritu de met Dios. de Heilige Geest Si van usted lo God. cree, póngase de pie, por favor, y Als u dígalo. gelooft, sta op als u ¡Ah! Se siente el fuego.